Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tikkelt nnaṭen, ad nawi daɣen tamacahut deg tmucuha n Leqbayel n zik-nni, i d-wwiɣ deg udlis n Duktur Buɛlam Ǧuhri, imi isemma Timucuha n Leqbayel. I wid i ɣ-ittwalin d imaynuten, d tikkelt tamezwarut i tessnem la chaîne-nneɣ Issin TV, nessaram ad ternum ɣur-neɣ ad tettekkim deg lbuṭun abonner i wakken ara wen-d-ittaweḍ umaynut-nneɣ, mebla ma tettum les j'aime, les commentaires, apartaji, merci, d annect-a ara ɣ-d-ifken afud ad nkemmel deg leqdic-agi. Tamacahut, anefray ur nelli. Amacahu. Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik-nni, qqaren-d illa yiwen wergaz d amerkanti, isɛa cci, izweǧ d tlata lxalat, isɛa-d yid-sent tlata isurta. Isɛedda-d tudert-is yid-sent s leqder d lɛezz d lehna, am netta am at uxxam-is ur hen-ixuṣṣ ucemma. Armi d aseggas i iḥulfa, i iḥuss taggara-s tewweḍ-d tetteddu-d, ikker iɣra-d i tulawin-is di tlata. Armi d-usant beddent-d zdat-s, inna-yasent: "Qesmeɣ-d fell-awent Ṛebbi, mebla ma tessinfemt-iyi awal neɣ teskaddbemt-iyi, mu i-d-tennimt amek i tettukimt i d-tekkaremt ṣṣbeḥ." Tekker tmenzut-nni deg-sent, yellan d taɛrabt, tenna-yas, nekk a sidi ttekkareɣ-d imi ara sleɣ i wakraren sbeɛbuɛen. Tekker tis snat i yellan d taqbaylit, tenna-yas, nekk a dadda, ttekkareɣ-d imi ara ttwaqerḥeɣ, imi ara ḥulfeɣ ḥwajeɣ iman-iw ḥaca wi sellen. Teggra-d imir tis tlata i yellan d tamrabeḍt, tenna-yas, nekk a mmi-s xali, ttekkareɣ-d imi ara ḥulfeɣ neɣ ara ḥusseɣ i imeqyasen-iw ttzibbayen ulfeṭṭa d isemmaṭen ɣef uglim-iw. Dɣa tlata tulawin-agi, yal yiwet deg-sent tesɛa-d aqcic. Iɛedda baba-tsen asmi d-lulen, yuɣ-d tlata yefniqen d imeqqranen i lmend-nsen. Iččur-iten ɣef leḥsab wayen i s-d-rrant tlata lxalat-nni. Afniq amenzu, iččur-it d iɣsan i mmi-s n taɛrabt-nni. Afniq wis sin, iččur-it d akal i mmi-s n teqbaylit-nni. Ma d afniq wis tlata, iččur-it d adrim i mmi-s n temrabeḍt-nni. Lemmi d ayen ifuk, isekkeṛ merra ifniqen-nni, yal yiwen s tsarut-is, tisura-nni imir yeǧǧa-tent ɣer ɣur-s. Xerṣum ɛeddan wussan, lemmi d-iwweḍ lawan n taggara n tudert n urgaz-nni, iɣra-d i warraw-is i tlata, ifka-yasen-d tisura ifniqen-nni, yal yiwen s tsarut-is d-iṭren. D acu kan, issuter deg-sen ad t-ɛahden. Inna-yasen: "Qesmeɣ fell-awen s Ṛebbi a tarwa, ur teldim ifniqen-ayi alamma d ayen mmuteɣ tmeṭlem-iyi, terrim-d fell-i akal." Widak imir fkan-as lɛahd i baba-tsen, nnan-as: "Ala a baba, ur d-qqar ara akka-yini, s teɣzi leɛmer-ik." Armi ɛeddan kra wussan, lmut tewwi argaz-nni. Kkren tarwa-s meṭlen-t, ɣzan-as aẓekka deg tjebbant neɣ deg temṭent n taddart. D acu kan, ɣeṣben fell-as. Anagar i rran fell-as akal, uɣalen-d s tazzli, rɣan ad ẓren d acu i yellan deg yefniqen-nni i sen-d-yeǧǧa akken. Mi d-wwḍen ɣer wexxam, yal yiwen ikkes-d tasarut-is, yeɛna afniq-is. Mmi-s n taɛrabt-nni yufa afniq-is yeččur d iɣsan. Mmi-s n teqbaylit-nni yufa-t yeččur d akal. Ma d mmi-s n temrabeḍt-nni yufa-t yeččur d yidrimen yemmugen s lfeṭṭa. Mmi-s n taɛrabt-nni akked mmi-s n teqbaylit-nni mxeẓẓaren wagar-asen, qqimen wehmen. Ufan ur sen-d-iṭṭir kra deg tjadda n baba-tsen. Ɛeddan imir nnan-as i gma-tsen wis tlata, mmi-s n temrabeḍt-nni. Nnan-as: "A gma-tneɣ, ilaq ad nebṭu merra wagar-aneɣ ayen i d-yeǧǧa baba-tneɣ. Ur ilaq ara ad tawiḍ kečč iman-ik." Winna yugi, igguma. Inna-yas: "Ala, ur qebbleɣ ara." Inna-yasen: "Ma ur tebɣim ara beṭṭa-yi, iyyaw ad nessiwḍet taluft ɣer unefray ur nelli." Anefray ur nelli, ḥekkun-d fell-as zik-nni, qqaren-d d win akken illan ifaz iferru tilufa. Tikwal ittmaga d amdan, tikwal ittuɣal-d d ayen nniḍen. Imdanen dima wehmen deg-s, ifaz deg tmussni, yif-iten. Ihi, deg tlata yid-sen, ruḥen ssuturen ɣef unefray-agi ur nelli, win ɣef wacu i ḥekkun medden merra deg yal tamurt. Nutni ladɣa ur t-ssinen ara, slan kan seg-s. Ihi, ddan, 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 ixilla wussan, abrid mazal-it ɣezzif, armi d-wwḍen ɣer yiwen umṭiq, ufan tlata taliwin tteffɣen-d merra deg yiwen n lɛinṣer. D acu kan, d tamenzut-nni akked tis tlata kan i d-ittaken aman, ma la d tala-nni talemmast teqqur, d ayen i ten-iǧǧan wehmen. Tlata waytmaten-nni imir ɛeddan steqsan tala-nni. Nnan-as: "A tala, mačči d kemm i d anefray ur nelli ɣef wacu i ttmeslayen akk medden?" Taswiɛt kan tenṭeq-d tala-nni terra-yasen-d. Tenna-yasen: "Ala, mačči d nekki. Anefray ur nelli mazal yebɛed ɣer zdat." Ɛeddan imir kemmlen abrid-nsen, ssuturen ɣef unefray ur nelli. Ddan, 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 armi wwḍen ɣer yiwet n tiɣilt, mlalen dinna d yiwen ikerri ittemderdar netta akked uẓru. Amderder, qqaren-t-id s teqbaylit i wakraren imi ara ttemwaten s uqerruy. Ihi nenna-d ikerri-nni ittemderder d uẓru-nni lammi t-id-yerẓa, iṭṭes imir zdat-s. Tlata waytmaten-nni mi ẓran akken qqimen wehmen. Nnan-as: "Ahat d wayi d anefray ur nelli, rju ad t-nesseqsi." Unzan neɣ qerrben ɣur-s steqsan-t. Nnan-as: "Ay ikerri, mačči d kečč i d anefray ur nelli?" Ikerri-nni inṭeq-d, irra-yasen-d. Inna-yasen: "Ala, mačči d nekkini. Anefray ur nelli ɣef wacu i tessuturem, mazal ad ternum tikli bac ad t-tafemt. Mazal ad ternum tikli ɣer zdat bac ad t-tafemt." Widak imir kemmlen tikli. Ddan, ddan, armi d-wwḍen ɣer yiwet n tegnit, walan-d ayen yessewhamen. Ẓran-d yiwet n tagmert teṭwi gar iblaṭen akked yidɣaɣen, d acu kan ur tt-yuɣ ucemma. D tawfayant annect-ilat, s tezmert-is s lekmal-is bedda twaliḍ. Ɛeddan kkren steqsan-tt, nnan-as: "A tagmert-agi, d kemm i d anefray ur nelli?" Tagmert-nni terra-yasen-d. Tenna-yas: "Ala a tarwa, anefray ur nelli ma tebɣim ad t-tafemt, mazal ad teddum cwi ɣer zdat." Kemmlen daɣen tikli, ddan, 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 armi d-ɛeddan f yiwen yiger d azegzaw, isemmeɣ-id leḥcic ṛṛbiɛ annect-ilat, win ikecmen deg-s ur d-ittban. Dɣa tban-asen-d yiwet n tagmert teksa dinna, d taḍeɛfant ur s-d-iqqim ucemma. Meskint anagar aglim f yeɣsan, ḥazen-d akk iberḍiyen-is lammi ttwaḥsaben. Ɛeddan waytmaten-nni steqsan-tt, nnan-as: "A tagmert, d kemm i d anefray ur nelli?" Tagmert-nni s iɣil i d-tenṭeq terra-yasen-d. Tenna-yas: "Ala a tarwa, mačči d nekk. Mazal ad tkemmlem abrid ɣer zdat kan ad t-tafemt." Kemmlen daɣen tikli. Ddan, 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 armi d-mlalen d yiwen wezrem d aɣezzfan, yeffeɣ-d deg umǧux-is, mi d-iwala tlata waytmaten-ayi, yebɣa ad yuɣal ɣer umǧux-is, ur yezmir ara. Amǧux-nni yuɣal d ameẓyan, d aḥezqan, ur yezmir ad ikcem deg-s. Widak qqimen sbijjiwen, wehmen. Ɛeddan steqsan-t, nnan-as: "Ay azrem, mačči d kečč i d anefray ur nelli?" Inna-yasen: "Ala, mačči d nekkini. Anefray ur nelli ɣef wacu i tessuturem, ad t-tafemt deg taddart-ihin i d-ittbinen f lebɛid ɣef yigli, neɣ l'horizon." Ihi arrac-nni, tlata watmaten-nni, muqlen ɣer taddart-nni, walan-tt-id, kemmlen imir tikli i lmend-is. Tufiḍ imir d acu i kemmlen tikli kan, ha-t-aya wwḍen ɣer taddart-nni. Dɣa mi wwḍen, nsa keččmen ɣer ɣur-s yemdanen ɣef yimi n taddart, tmendad-iten-d neɣ tmugger-iten-d yiwet n teqjunt, truḥ-d ad tesseglef fell-asen. Acu kan ur d-iffiɣ ara useglef deg yimi-s. Yeldi-d uɛebbuḍ-is, ffɣen-d zzay-s yiqzaḥ d imeẓyanen sseglafen deg umkan-is. Widak imir qqimen wehmen, nɛaǧaben. Ɛeddan steqsan-tt, nnan-as: "A taqjunt, mačči d kemm i d anefray ur nelli ɣef wacu i nessutur?" Tin terra-yasen-d, tenna-yasen: "Ala, mačči d nekki. Lameɛna deg taddart-ayi ɣer zdat i yezdeɣ. Kemmlet kan cwiṭ n tikli ad t-tafemt din." Ihi ɛeddan kecmen ɣer taddart-nni, teddun kan kkaten deg ifassen-nsen deg lferḥ ay ferḥen, imi ufan ayen ɣef wacu i ssuturen, ur tufiḍ d acu i d-yeggran gar-as d gar-asen. Ihi mi kemmlen kra n tqudimin kan, ufan-d tajmaɛt n medden qqimen, ɛeddan rran-d fell-asen sslam, rnan steqsan yiwen n urgaz deg-sen. Nnan-as: "A gma-tneɣ, ttxil-k ma ur ɣ-d-tenniḍ anda yella unefray ur nelli?" Winna yerra-yasen-d. Nni-as: "Ladɣa aql-iken teẓrim mačči d nekki. Lameɛna hna dihin tlata tarwa-s." Iwehha-yasen-d s uḍad-is ɣer ɣur-sen, issken-asen-tent-id. D tlata yemɣaren d iwessaren, caben neṣlen, ɛeddan di 80 iseggasen di leɛmer-nsen, nekbubbalen deg ibernyas-nsen. Ihi ɛeddan warrac-nni, rran-d fell-asen sslam, myussanen yid-sen, ḍefren-d imir deffir-nsen, i wakken ara sen-d-sseknen anda yella baba-tsen anefray ur nelli. Dɣa wwin-tent ɣer yiwen n wexxam, ldin tawwurt kecmen, ma d arrac-nni ṭṭafaren-d kan deffir-sen. Ihi tlata yemɣaren-nni nedhen i tlata n temɣarin-nsen, nnan-asent: "Swem-aɣ-d kra n lɛic ara nečč." D acu kan, tlata n temɣarin-nni dɣa d ticibanin tiwessarin, ugint ad ssewwent, ggumant, ur zmirent. Ɛeddan ssawlen-d tlata warrac-nni, ssutren deg-sent ssmaḥ, nnan-asent: "Nekkni ur ntett ara, i ɣ-d-iceqqan ɣer dayi, nebɣa ad nẓer anefray ur nelli." Ɛeddant temɣarin-nni, nnant-asen, anefray ur nelli, ad t-tafemt dihin deg lejnan iqqim netta d temɣart-is, yeɛni tamɣart-nteɣ. Xersum deg lawan-nni yakan, arrac-nni deg tlata walan sin yemɣaren knan teddun di lmend-nsen ɣer ɣur-sen, amɣar d temɣart. Lameɛna d acu i yessewhamen deg-sen? Simal i tteddun, simal i ttimẓiyen, simal i tcebbeḥ ṣṣifa-nsen, i ttfeǧǧiǧen wudmawen-nsen. Armi d-wwḍen zdat-sen, tuɣ dayen uɣalen-d d ilemẓiyen. Kkren imir tlata yemɣaren-nni, inekbubbalen akken neɣ imtuttlen akken deg ibernyas-nsen, neṭqen-d. Nnan-asen: "Ha-t-aya baba-tneɣ." Wehhan dɣa ilemẓi-nni i yellan akken d amɣar qbel ad d-yaweḍ. Ilemẓi-nni yenna-yas i tmeṭṭut-is i d-iddan akken yid-s. Yenna-yas: "A tameṭṭut, ruḥ ihi kemmi heyyi-yaɣ-d tlata isufar imensi, yal yiwen iman-is yekmel." Ma d tlata warrac-nni qqimen kan sbijjiwen, wehmen deg wayen ẓran s wallen-nsen. Tameṭṭut d tilemẓit d yemma-s n tlata yemɣaren. Sebḥan-ik ay axellaq. Lḥaṣun, ur tɛeṭṭel ara tmeṭṭut ilemẓi-nni, yemma-s n tlata yemɣaren-nni, attaya tewweḍ-d, tuɣal-d, tewwi-d yid-s tlata isufar imensi deg tlata iṭebsiyen. Dɣa deg lbenna yebninit, yesnazway uxxam-nni deg lefwar i d-ittalin deg-sen, mi t-id-sriḥen inebgawen-nni drus tilaq iɣli-yasen-d uledda. Lemmi hen-d-ɛerḍen at wexxam, qqimen-d ččan lemmi ṛwan. Ssin akkin, ilemẓi-nni, baba-s n tlata yemɣaren-nni, ikker iseqsa-ten. Ini-asen: "Acu mi tettusim ay arrac? D acu d taluft i ken-d-iwwin ɣer ɣur-i?" Kkren waytmaten-nni rran-as-d. Nnan-as: "Seg wansa tebɣiḍ ad k-d-nebdu a baba-tneɣ amɣar azemni, ay anefray ur nelli? Ad nebdu seg taluft n tidet i ɣ-d-yecqan alma d dayi ɣur-k ad ɣ-tefkeḍ ṛṛay-ik, neɣ ad ɣ-tessefhmeḍ deg wayen neẓra yessewham deg ubrid mi d-netteddu ɣur-k, neɣ ɣef wayen ur iqebbel wallaɣ deg wayen neẓra deg uxxam-ik? Tura atan ɛerqent-aɣ merra, ur neẓri deg wanita ara nebdu." Ikker imir unefray ur nelli, irra-yasen-d. Inna-yasen: "D acu i ken-isewhamen deg uxxam-iw?" Ɛeddan rran-as-d warrac-nni, nnan-as: "Atan ayen neẓra deg uxxam-ik ur t-neẓra ara akk ass-a. Tarwa-k d imɣaren d ikeckacen, kečč d ilemẓi yerna d baba-tsen. Tameṭṭut-ik daɣen d tuzzya-k, tettbin-d d tilemẓit yerna d yemma-tsen. Amek tebɣiḍ ur nettahem ara ay anefray ur nelli?" Amɣar-nni imir irra-yasen-d awal s wazal. Nni-as: "A tarwa, ur yelli wayen yessewhamen. Win iɛedzen, ḥesben-t d amɣar, ɣas d ilemẓi. Tarwa-w akken dima ttekbubbulen, ttekmummusen deg ibernyas-nsen, ɣlin ula d nutni, uɣalen d imɣaren. Yak teẓrim lxalat-nsen amek i ɛedzent ad d-swejdent imensi. Ihi fiḥel ma nenna-d, s lɛedza-nni teẓrim amek ay uɣalent. Ma d nekk d tmeṭṭut-iw, ur yessin lɛedz abrid ɣer ɣur-neɣ. D ayen i ǧǧan tizmert-nneɣ d ṣṣifa-nneɣ simal trennu tettǧuǧǧuy." Tlata waytmaten-nni, mi dayen fehmen tadyant n uxxam unefray ur nelli, uɣalen imir ad t-id-steqsin ɣef tedyanin ay ẓran ssewhament deg ubrid. Nnan-as: "Deg ubrid-nneɣ mi d-netteddu ɣer ɣur-k, nufa-d tlata tliwa. Aman tekken deg-sent sya u sya, anagar deg tlemmast tiqqit ur telli." Ikker unefray ur nelli ad asen-d-issefru taluft-nni. Dinna-yasen: "Tagi a tarwa, d taluft n tismin i d-yersen ɣef tmacahut n twaculin n Leqbayel. Asmi ara tili tmeɣra, ad ten-tafeḍ ruḥen ad ɛerḍen iberraniyen ibeɛden, ad ǧǧen yan i ten-iqerben deg idammen-nsen akked lǧiran-nsen, ɣef ssebba ahat yella wass deg wacu msefqaɛen, nnuɣen, mɛeyyaṭen, ad teqqim imir akken d ccama ad mmiqraṭen ur ttemlaɛin." Kkren tlata waytmaten-nni daɣen sseqsan-t-id. Nnan-as: "I taluft nniḍen, mi d-nemlal ikerri ittemderdar d weẓru, lemmi t-id-irẓa, iqqim-d zdat-s iṭṭes, neɣ igen." Iɛedda unefray ur nelli issefra-yasen-tt-id. Inna-yas: "A tinna, d taqsiṭ n urgaz d tmeṭṭut seg zik ar ass-a. Seg wasmi d-ixleq Rebbi zzman, deg wass ad ttnaɣen, ad ttemsefqaɛen, arma yewweḍ-d yiḍ, d yiwen wusar ad ten-d-ijemɛen." Ssawlen watmaten-nni steqsan-tt-id daɣen. Nnan-as: "I taluft n tagmart-nni i yeksan akken neɣ i yeṭwen gar idɣaɣen d yeblaṭen, lameɛna tejji ufayet ur tt-yuɣ ucemma?" Anefray ur nelli yerra-yasen-d. Nni-as: "Tayi teshel akk ya." Nni-as: "Tayi d taluft n tmeṭṭut ara d-isɛun aṭas n warrac, alamma d ayen mɣuren-d zemren i yiman-nsen, yid-s imir ad lethan, ad s-kksen lḥif d iɣeblan. Ma d nettat ad yekfu fell-as unezgum, ad tejji ad telhu, deg lufa ad ternu ad tzehher." Rnan steqsan-tt-id warrac-nni. Nnan-as: "I tegmart-nni i yeksan deg leḥcic deg ṛṛbiɛ, d acu kan teḍɛef rqiqet, drus ad temmet?" Irra-yasen-d. Inna-yasen: "Tayi tcubeh taluft i wen-d-ssefraɣ tura yakan. D tameṭṭut i d-yeǧǧan aṭas n teqcicin i d-yemɣin am leḥcic. Asmi ara d-imɣurent ad zewǧent, lxir ur t-tesɛi ɣur-sent. Asmi ara ffɣent seg uxxam, ad s-d-sseggrint i yemma-tsent s unezgum s iɣeblan, alamma tuɣal teḍɛef, teɛkef deg tigget n lweḥc d ttexmam." Kkren warrac-nni steqsan-tt-id daɣen. Nnan-as: "I taluft n uzrem-nni i d-yeffɣen annect-ilat deg umǧux-is, mi iɛedda ad yuɣal izem fell-as ur yezmir ad iqqel?" Anefray ur nelli yerra-yasen-d. Inna-yasen: "Wayi a tarwa, d taluft n yir awal imi ara d-iffeɣ seg imi. Rret mliḥ s lewhi. Awal am uzrem ay twalam akka. Asufeɣ-ines yeshel, meɛna ma la d tuɣalin-ines d ayen ur nettili." Mi d-ifuk awal-is, steqsan-t-id imir-nni daɣen ɣef taluft n teqjunt-nni. Nnan-as: "I teqjunt-nni nemlal akken ɣef yimi n taddart, tusa-d ad tesseglef fell-aneɣ, taswiɛt ffɣen-d deg uɛebbuḍ-is iqzaḥ d imeẓyanen, sseglafen-d deg umkan-is. Anefray ur nelli irra-yasen-d. Inna-yasen: Twalam? Tinna d tamsalt n yemɣaren, widak dɣa tesɣer ddunit deg tmussni ifazen. Imi ara bɣun deg tlemmast n tejmaɛt n taddart ad d-mmeslayen, ṛṛay-nsen ad t-id-fken, ad tafeḍ deg umkan-nsen kkren-d kra ilemẓiyen deg ṣṣifa iqebḥen, awal-nsen ad t-gezmen, ad d-mmeslayen nutni deg umkan-nsen, amzun ufraren deg ṛṛay ugar-nsen. Anefray ur nelli, mi iwala arrac-nni dayen ssusmen, fukkent tedyanin-nsen, inna-yasen: Tura, atan dayen ssefraɣ-awen-d merra tidyanin i temlalem deg ubrid. Yeggra-d ad yi-d-tinim kenwi d acu d tamsalt-nwen i ken-d-yewwin ɣer ɣur-i. Kkren imir tlata waytmaten-nni bdan-as-d tameslayt. Nnan-as: A baba-tneɣ amɣar azemni, ay anefray ur nelli. Baba-tneɣ, qbel ad immet, yeǧǧa-yaɣ-d tlata yefniqen ur neldi alamma d ayen yemmut nerra-d fell-as timedlin. Dɣa akken i yella lḥal, ur neldi ara ifniqen-nni alammi d asmi yemmut nemḍel-it nerra-d fell-as timedlin. Lameɛna mi ten-neldi, nufa ayen ɣef wacu ur nenwi. Mmi-s n taɛrabt yufa deg ufniq-is iɣsan. Mmi-s n teqbaylit yufa deg-s akal, ma d mmi-s n temrabeḍt yufa deg ufniq-is asurdi d lfeṭṭa. Sin deg-neɣ imezwura bɣan ad yebṭu ufniq-nni i wedrim d lfeṭṭa, ma d wis tlata, inna-yas: Wayini yeṭṭer-iyi-d i nekkini, d agla-w ur t-beṭṭuɣ ara. Ihi ɣef wannect-a i nemxalaf a baba amɣar ay anefray ur nelli. Ihi anefray ur nelli, deffir n tsusmi d uxemmem i s-yefka Rebbi, inṭeq yenna-yasen: Taluft-nwen ma tebɣim-as tifrat, ad tt-tafem-tt ɣer ɣur-i tura. Slet-iyi-d kan. Mmi-s-nni mi d-iṭer ufniq n wakal, ad yuɣal ad ixdem lqaɛa d wakal-nni n baba-s i s-d-yeǧǧa. D ayen i yebɣa. Mmi-s-nni umi d-iṭer ufniq n yiɣsan, ad ten-izzenz ad d-yaɣ s wazal-nsen sin n yixfawen n lmal, ikerri d tixsi. Ad ten-iṛebbi, ad ilthu yid-sen alma ftin-d uɣalen d taqeṭɛit. D annect-a i yebɣa. Ma d mmi-s-nni mi d-ifka afniq n wedrim d lfeṭṭa, ad iṛuḥ ad ten-yerr deg ttjara, ad ifti, ad igmu cci-ines. Ha-t-aya ssefraɣ-awen-tt-id, d annect-a i yebɣa ad wen-d-yini baba-twen. Yiwen yeǧǧa-yas-d akal d lqaɛa, wayeḍ d iɣsan, lmeɛna-ines d lmal, d ulli. Wis tlata yeǧǧa-yas-d adrim d uṣurdi. F tlata i tebna ddunit, tudert s yes-sen ay tettili. Tlata waytmaten imir ncerrhen wudmawen-nsen, zhan wulawen-nsen, imi menɛen i yimenɣi d leɛdawa, ufan tifrat i taluft-nsen. Nnan-as: S tezmert-ik, tanemmirt-ik d tameqqrant a baba-tneɣ amɣar azemni, ay anefray ur nelli. Ma d nekkni tura nebdu tikli, ad nuɣal ɣer tmurt-nneɣ anda nettili. Ṭṭfen imir abrid n tuɣalin, lammi d-wwḍen ɣer wexxam, xedmen akk ayen i sen-d-yenna unefray ur nelli, lammi d-uɣalen s umata, yal yiwen deg-sen d amerkanti. Ihi kemmlen deg tudert-nni akken akken armi d yiwen useggas, tuɣ dayen uɣalen zewjen s yexxamen-nsen. Aqcic-nni mi d-ṭṭren yiɣsan ittjir deg lmal, yuɣ-d yiwet n tfunast ittaǧǧa-tt deg uxxam. Yiwen wass deg wussan ur yelli ara deg uxxam, tekker tmeṭṭut-is ad tt-id-teẓẓiḍ, teḥwaǧ ayefki. Akken kan i tger tmeṭṭut-nni afus-is ɣer tfunast-nni, tinna teḥḥerḥez tneggez, twesseɛ fell-as s uṭar-is, tessers-as-tt-id deg wudem-is, tesderɣel-itt deg yiwet n tiṭ. Ihi tameṭṭut-nni bac ad s-tectki i urgaz-is d acu i yeḍran mi ara d-yuɣal, taswiɛt teffer fell-as maḍi. D acu kan deg lɣecawat-nni, akken i d-yefka Rebbi ussan, nettat tdeɛɛu-yas i tfunast-nni akked bab-is s ccer. Netta ladɣa deg leɛwayed n Leqbayel, ur bɣun ara sfilleɣ wayen n diri. Dima tesfilil s tuqqda ara d-yeɣlin ɣef uxxam-nsen, armi d-iweḍ wass yezla-tt urgaz-nni, yuɣal d aẓawali, lammi s-d-qqimen kra n yixfawen kan n wulli. Ihi yeggra-d deg lɣiṭ d unezgum i yettili, d ayen ɣef wacu i yeddem iṭarren-is inejla, yenna-yas ad ruḥeɣ ad ssutreɣ ɣef ẓẓher i wanda i yeɣli. Xerṣum iteddu, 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 armi yufa yiwet n tejnant, iqeddec deg-s yiwen n wakli isway iǧeǧǧigen. Ijbad akken fell-as, mi t-yufa d aberkan yesteqsa-t. Yenna-yas: "Ay akli, mačči d kečč i d ẓẓher-iw i yeffafin yerwel fell-i?" Ikker yerra-yas-d wakli-nni. Yenna-yas: "Ala, nekk d ẓẓher n mmi-s n teqbaylit, mazal teṭṭay-as-d ddunit." Iɛedda win ikemmel abrid-is, idda, idda daɣen almi d-yufa yiwet n tejnant, iqeddec deg-s yiwen n wakli isway iǧeǧǧigen. Ikker isteqsa-t. Inna-yas: "Ay akli, mačči d kečč i d ẓẓher-iw i yeffafin yerwel fell-i?" Winna yerra-yas-d. Inna-yas: "Ala, mačči d nekki. Nekk d ẓẓher n mmi-s n temrabeḍt i yettidiren deg lɛezz iferreṭ." Iɛedda urgaz-nni ttnadin akken ɣef ẓẓher-is, ikemmel abrid-is. Idda, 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 armi d-iɛedda ɣef yiwet n tejnant d tilemt ur temmug, iferrawen-is sellawit. Yufa-d deg-s yiwen n wakli yeṭṭes ddaw teslent, ikker inna-yas gar-as d iman-is: "D wagi i d ẓẓher-iw, ziɣ dayi i yeṭṭes." Ikker isteqsa-t-id, inna-yas: "Tura ɛeqleɣ-k-id d kečč i d ẓẓher-iw. Ini-yi-d d acu ara xedmeɣ." Ikker wakli-nni yerra-yas-d. Nni-as: "Ruḥ, qqel teǧǧeḍ tameṭṭut-ik, ṭegger-itt fell-ak. D tin i d yir lfal i d-iberken fell-ak. Asmi ara txedmeḍ akken, imir ddunit-ik ad tenbeddal, cci-inek ad d-yuɣal." Ihi argaz-nni yettnadin akken f zzher-is, yuɣal-d ɣer taddart-is, ikcem-d yer tejmaɛt ittɛeyyiḍ. Iqqar: "Wa ar yaɣen tameṭṭut-iw s 1000 ṣurdi, wa ar yaɣen tameṭṭut-iw s 1000 ṣurdi." Ittusemma yebɣa ad tt-izzenz am taklit. Ikker-d yiwen deg tejmaɛt-nni, d mmi-s umerkanti, issawel-d. Inna-yas: "D nekk ara tt-yaɣen." Dɣa win izzenz-as-tt wayeḍ yuɣ-itt. Imdanen ḥekkun-d ttɛawaden-d, d acu ala Rebbi i yeẓran tidet. Qqaren seg wass-nni yuɣal-it-id cci, yuɣal d amerkanti. Ihi deg yimir ar ass-a deg tmurt n Leqbayel qqaren-d teggra-d akken d lɛada. Mkul mi ara tennaɣ tmeṭṭut d tfunast deg uxxam, yiwet kan deg-sent ilaq ad teǧǧ axxam-nni. Ma ulac, yir lfal ad yili, d zzelṭ ɣef uxxam-nni ad d-yeɣli, zzher d lehna ur tettɣimi. Tamɛayt-iw lwad lwad, tamacahut-iw neɣ tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad hen-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Ssarameɣ teɛjeb-awen tmacahut-agi, iččuren d lemɛani, tugmem-d zzi-s lefhama d tterbiya. Ma yella kra wara d-tinim, arum-aɣ-t-id deg les commentaires. Ur tettut ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s upartaji, s merci, akked uttekki neɣ d l'abonnement ijdiden. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin. Ǧǧiɣ-awen lehna.